Right side, dalawa, tapos isa dyan sa left. Yan, nagpa-trade. Gagi, dami. Talaga. Sige, pwede. Tapos dami breaks. Buti na lang, breaks. Diyan, right side. Isa pa, Kuya King, isa pa, isa pa. Isa pa. Uy, wala na pala. Enemy eliminated. Ay, kakaiba. Ito, may truck. Nasa truck. Iko. Uy, ba't Ay, bumaba gagi ka ka. ba? Napindot. Yung nakamiss nyo, ang dami ko. Napindot, gagi. Gusto nyo makapatay ako ng ilan? Tak, Napindot ko yung pambaba, gagi. Vehicle is nearly done for. malas tayo dyan. Sorry. Dong, sasabog na dong. No one. Talagang Nice matay one. sila dyan. Ayan yung kanina, boss eh. Down 2. Down to. This one, boss. Naka-up, boss. Ayun Naka-up, boss. Sabog na talaga yan. Kobe. Kobe. Wali ako ng baba eh. Pindot ko kasi. Last guy. Patay. Sa'yo, to kanina tong pula. Wala. Walang may-ari nito. Akin yung pula dyan, akin yung pula. Paldo, may chopper. Wow, another, oh. Pero, Uy, pumunta ka dito. Paburst na. Sabog na yan. O, ba't talagang babalik? Lalaban sila, Ano yan, ba't lalaban. pa-atras? akin. Dito na Sa babang. Una shockwave. Ito shockwave din ako eh. Nice one. Meron pa nakatakas. Ulit ka. The airdrop is coming. Wala, di man lang ako nakapitalis. Lang yata. Bumaba. Patay na to. Ayun na. Corner. Diyos ko naman! Pa. Dodong. Babae pala to eh. Ay. One tap. Babae. Masa mo ka. Down. Enemy eliminated. Gagi, tao pala yung nasa dito. Pasak yun. Dalawa sila. Doon sa may ano. Ay, ito. Nasa yellow tent. Ayun o, nasa yellow tent. Release the smoke perspective. Nakasalubong ka. Ayun o. Get out of this smoke. Buy station is unavailable. Gagi. Meron pa yata dito kay ito na. Check mo doon sa loot ko. Andun nga sa loot ko, ayan o. Engaging the enemy. So yan. Mga bomba. The airdrop is coming. Wala na. Basak ko na yan. Down to the last 5 teams. Patay. May fast. Uy, Three dito. Sa taas. Taas boss. Smoke ka na kuya King. Wait lang. Smoke ka na. Right side dalawa. Release Right the side smoke dalawa, tapos perspective. isa dyan sa left. Yan, nagpa-trade. gagi, dami. Talaga. Sige, pwede. Tapos dami breaks. Buti na lang, breaks. Diyan, right side. Isa pa kuya King, isa pa. Isa pa. Focus there. Keep it up. Uy, wala na pala.